Hnub no kuv yuav coj nej rov qab mus saib lub taj laj Hmoob Village nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota. Daim no yog daim video thib ob, daim thib ib nej tsis tau pom no ces nej mus saib. Kuv tso me ntsis lub hauv paus tias yog peb mus rau Minnesota thaum twg thiab mus saib lub tuam tsev loj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no no ces kuv muab tso rau nram qab no. Yog nej tsis tau saib daim ntawd nej mus saib daim ntawd. Daim ntawd yog daim thib ib ces daim no yog daim thib ob. Ces hnub no yog ib hnub uas no tsis tshav ntuj, peb mus txog Minnesota ces nws no no kawg, tab sis kuv yuav coj nej mus saib ua ntej no ces yog mus saib Hmoob tej qub nom qub tswv nyob rau hauv lub Hmoob Village no tag, ces peb mam li ho mus saib lub vaj phooj ywg uas sawv daws cav cav thiab lub pob zeb uas nrov nrov ntawd es sawv daws hnov thoob ntuj ntawd, kuv mam coj nej mus saib. Peb yeej tsis tau mus txog dua tab sis mam li mus saib sawv daws saib ua ke saib zoo li cas. Ntawm no yog ncauj ke nkag rau hauv Hmoob Village ces peb los txog ntawm no ces yog muaj daim paib loj loj zoo li no nyob rau ntawm ncauj ke. Nej tuaj ces nej ntaus Hmoob Village no xwb ces nws yeej qhia hais tias nej tuaj li cas. Qhov no kuv tso qhia rau nej hais tias hnub no nyob rau hauv Saint Paul no twb yog tav su dua uas twb yog 1 moos 30 ntawd lawm es tseem yog 18 degree xwb. No tiag tiag li tsis tau tiv dua no ib zaug uas no txog npaum li no nyob rau keeb kwm uas kuv tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no. Ntawm no yog cov nom tswv nyob rau Minnesota, Saint Paul no uas lub sij hawm tam sim no lawv muab coj los dai rau ntawm no. Ces nyob rau ntawm no yog peb tug qub nom qub tswv uas nej yeej paub lawv npe, yog nej tsis paub ces yog Nais Phoo Vaj Pov, Phas Nyas Tub Npis Lis Foom thiab uas Lauj Kiab Toom lawv cov duab nyob rau ntawm no. Ntawm no yog cov duab uas nom qub thab ham thaum ub lawv coj los mus dai rau ntawm no uas ib leej no dua puag tom lub hallway no dav dav ntev heev li, dua puag tod kuv tsis paub tias muaj pes tsawg caum pes tsawg pua leej, tab sis uas no nws ntau heev li. Ces yog koj yuav mus twm ib lub npe zuj zus mas ntshe yuav siv ib hnub saib twm puas tas. Ces yog li no ces kuv tsuas thaij me ntsis no ceev nrooj no los rau nej saib xwb, es nej sim ho saib ho ntsia thiab saib puas pom nej tej neeg uas nej paub nyob rau ntawm no. Ib txhia duab no mas raws li kuv ntsia mas yog ib txhia mas yog cov thaum ub lawv yeej thaij tim ub tuaj lawm, ho ib txhia mas yog lawv tuaj tim teb chaws no lawv mam thaij, ces nej thiaj pom qhov txawv txav, ib txhia mas nej pom dawb no xwb, ib txhia nej pom muaj xim. Ces kuv xav tias cov muaj xim no tej zaum ib no mas lawv muab coj mus kho lawm, ob no mas lawv tuaj teb chaws no lawv mam thaij. Sab nram no ces lawv muaj muaj hoob kas ces lawv muaj muaj qhov rooj ces lawv dai tau tsis zoo nkauj npaum li sab pem tab sis mas lawv yeej phab nyas nyas muab dai kom thoob plaws cov phab ntsa no los mus. Muaj tej qho txaus dai ib daim ces lawv muab dai ib daim xwb, tej qho txaus dai ob peb daim ces lawv dai ob peb daim, nruab nrab ntawm cov qhov rooj ntawd ces lawv dai cov duab zoo li no rau. Sab nram no mas kuv ntsia mas zoo li yog uas cov nom seven lossis tsis yog nom thab ham tab sis yog cov nom uas kav zej. Ces ntxiv no mus kuv ho coj nej mus, peb mus saib lub vaj phooj ywg uas nrov nrov uas peb yeej hnov hnov yav dhau los ntawd. Peb tsis tau tuaj txog, wb yeej tsis paub tias nyob qhov twg li, tab sis wb lam kwv yees taug txoj kev ntawd uas film ntawd los mus ces wb cia li los mus pom lub phoj no ces ntawm qhov ncauj ke ntawd zoo zoo nkauj ces wb cia li nkag mus ces wb cia li mus ncaj rau thaj tsam ntawm no ces wb los txog ntawm no wb nres lus ces wb cia li taug tus choj no tod, rau qhov wb pom lub rooj vag nyob tod zoo li Suav lub na yom. Ces wb cia li ho lam nkag mus, wb tias wb lam nkag mus saib puas yog lub vaj uas no Hmoob cav cav, Hmoob pheej sib cav sib cav sib hais sib hais tau ob peb hlis ntawd es wb sim nkag mus saib puas yog no ces wb thiaj li hla niag choj no ces thiaj taug kev los. Ua li kuv hais nej ntawd, hnub no no 18 degree xwb, tsis muaj ib tug neeg kiag ntawm lub phoj no na. Nyob nyob koj pom ib tug nyuag khiav khiav dhau lawm, cov neeg uas tuaj ntsov nkees na, ces lawv khiav ntawd xwb, tab sis yog kom neeg tuaj ua si ces tsis muaj. Thaum wb los txog ntawm lub pob zeb loj loj ua ntej lub rooj vag no ces thiaj sau ntawv Hmoob rau ntawm no ces wb thiaj paub tias, o, tej zaum yog lawm pob no ces wb thiaj li nkag ntawm lub rooj vag no mus rau. Ces dhau plaws ntawm lub rooj vag no rau tod ces yog muaj peb lub pob zeb lawv sau ntawv Hmoob rau. Ces peb lub pob zeb no lub loj tshaj plaws ces yog lub nyob ntawm sab laug ntawm no. Es nej pom tias lub no yog kuv mus saib ntawv, ib chim kuv mus saib ntawv nrad kuv mam li paub txog tias lub pob zeb no nws loj npaum li cas, hnyav npaum cas. Lub no yog lub loj tshaj plaws ntawm lawv cuaj lub pob zeb lawv sau ntawv rau. Lub no yog hnyav txog 7,100 pound, thiab yog lub loj tshaj plaws ntawm lawv cuaj lub pob zeb lawv sau ntawv rau nyob rau hauv thaj chaw no. Tom qab kuv mus saib peb lub pob zeb no no ces nws muaj ob lub ces lawv muab sau ua ntawv Hmoob Lees, ces muaj ib lub ces sau ua ntawv Hmoob Dawb. Ib pliag kuv mam li los qhia nej tias peb lub pob zeb no lawv sau ntawv li cas rau ntawd. Ces tam sim no ces los los snow ces snow twb muab tej niag ntawv ntawd uas thaiv tas, tab sis uas lam los muab plhws plhws no ces kuj twm tau me ntsis thiab. Tab sis uas ib pliag kuv mam li muab cov ntawv los twm rau nej saib lawv sau li cas tiag tiag rau ntawm lub pob zeb no. Ces yog vim li cas Hmoob muaj peb lub pob zeb nyob rau ntawm no no mas yog qhov lawv xav hais tias Hmoob lub neej no mas nws muaj yuav tsum siv lub kos, thaum ub mas Hmoob yuav tsum siv lub kos yuav tsum muaj peb ceg. Yog koj ib lub kos ob ceg xwb txheem tsis tau lub kos no ces lawv thiaj ua peb lub pob zeb no ces nws muab piv tau li yog peb ceg kos no na. Qhov no yog uas no txhais tau li ntawd, kuv muab txhais nyob nyob li ntawd rau nej xwb. Ces lam caj ntawd ces wb taug kev los mus rau tim lub tsev tim no ces lawv ua ib lub tsev lam cua nyob rau tim no ua tsev Suav. Ces dhau ntawm lub tsev Suav no mus no ces nws muaj ib lub phiaj zeb uas loj loj nyob rau pem qab pem. Ces lub phiaj zeb no mas nws kuj muaj, nws ntev txog li 22 feet thiab uas siab txog li 5 feet. Ces lawv kuj muaj qeej, lawv muaj cov duab qeej, muaj cov duab paj ntaub, muaj cov duab uas xauv, muaj kub twm nyob rau ntawm no, thiab ho muaj Suav ob tug tsiaj uas lawv hu ua tus phoenix no, kuv tsis paub tias lus Hmoob peb yuav hu li cas. Ntawm no ces yog uas ntawm ib qho ncauj ke tuaj sab nrad tuaj ces lawv los mus muab cov ntaub ntawv no tiv rau ntawm no qhia hais tias leej twg yog tus pab nyiaj tuaj mus pab ua lub phoj no kom tiav, tej tug pab ntau txog pua phav, 200 tawm phav los muaj, cov uas pab txog 10 phav los muaj, cov pab uas no 1,000 rau saud los muaj. Ces daim sign uas nyob rau ntawm sab xis ntawm no ces nws qhia txog keeb kwm hais tias yog vim ua li cas lawv pib lub phoj no. Nws twb pib puag thaum uas no 1985 muaj kas tiv tauj lab vaj ntawm ob tug tswv nroog ntawm Saint Paul no thiab Changsha Suav teb, es lawv twb ua ua li ntawd los mus tau 30 tawm xyoo lawv mam ua tau lub phoj no. Ntawm no yog uas ntsia nram qab no rov qab tuaj, es sab nram no tuaj mus ces lawv tso ib co pob zeb teeb li no zoo zoo nkauj li no. Lub caij no mas tsis tshua pom zoo nkauj lawm tab sis kuv xav tias tej zaum thaum uas lub caij ntuj so tuaj txog tej no tej zaum nws kuj yuav zoo nkauj heev, tej zaum nws yuav muaj nroj tsuag ntsuab xiab thiab muaj ntau yam nyob rau thaj tsam no. Peb tuaj lub caij no ces snow muab thaiv tag ces peb tsuas pom snow xwb tsis pom dab tsi lawm. Ces ntawm no yog yuav tawm rov qab los mus rau sab pem ncauj ke no, ces rov qab los mus txog ntawm peb lub pob zeb Hmoob nyob rau ntawm no. Es kuv yuav los mus twm Hmoob cov pob zeb no rau nej saib saib lawv hais li cas. Lub thib ib uas loj tshaj plaws no ces nws sau ua ntawv Hmoob Lees, nws sau tias Hmoob Minnesota txais tog koj. Ces lub thib ib no ua li puas tas kuv hais ntawd, nws yog lub loj tshaj plaws thiab hnyav tshaj plaws, hnyav txog 7,100 pound. Ho lub thib ob ntawm no ces nws hu ua, lawv sau daim ntawv hais tias kev kawm txuj kawm ci yog kev tsim nuj tsim nqi, kev sib pab sib txhawb yog kev vam meej. Muab txhais ua lus Meskas rau nej cov tsis paub lus Hmoob ces nws txhais li no: Education is knowledge. Knowledge is wisdom. The path to success is by helping and supporting each other. Ces lub thib peb no ces nws sau hais tias, yog thaaj chaw nuav tsis muaj yaam koj nyam, los thov koj nyam yaam koj muaj. Ces lub no rov qab muab sau ua lus Hmoob Lees, ces nws hais tias, If this place does not have what you like, please like what you have. Lub pob zeb no thiab lub vaj no mas yeej hnov sawv daws cav cav los tau ib ntus, yog vim lo lus Hmoob Dawb thiab Hmoob Lees sawv daws tsis sib haum, pheej sib hais sib hais tau ib ntus ntawd. Tab sis tsis paub hais tias nyob qhov twg, ho tsis paub hais tias lub vaj hu li cas thiab nyob rau qhov twg, ces wb tuaj no ces wb lam xuas dub tuaj xwb, wb los txog ntawm ncauj ke ces pom lub ncauj ke nkag rau lub phoj ntawd zoo zoo nkauj ces wb cia li nkag los, ces lam los los no cia li los ncaj rau lub vaj no ces wb ho nrhiav tau. Ces hnub no wb nrhiav tau, lwm hnub nej leej twg ho xav tuaj saib tuaj xyuas no los txog lub caij ntuj kub ntuj sov ntawd, lossis caij ntuj nplooj hlav ntawd es zoo zoo nkauj nej ho xav tuaj ua si no los xav tuaj xyuas no los nej paub hais tias nyob qhov twg lawm. Wb kuj zoo siab tias zaum no wb tuaj pom lub pob zeb uas muaj koob nrov npe uas peb nyob deb deb los peb kuj nrov txog peb pob ntseg huv tib si, es hnub no tuaj pom kiag ntawm lub qhov muag ces zoo siab. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video, nyob zoo nej sawv daws.